Helo bawb, a chroeso i'r fideo yma. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. Roedd gen i annwyd wythnos dwytha. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. A ma' 'na rai petha ddylech chi, a ddylech chi ddim wneud pan ma' gynnoch chi annwyd. Ma' 'na rai petha ddylech chi, a ddylech chi ddim wneud pan ma' gynnoch chi annwyd. Yn gynta, mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun. Yn gynta, mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun. Ia, so mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun os 'dach chi'n sâl, neu os sgynnoch chi annwyd. Ella bo' chi'n medru clywed 'yn llais i yn wahanol tipyn bach. Ella bod 'yn llais i yn swnio yn wahanol tipyn bach. Dwi'n meddwl bod gen i annwyd o hyd. Dwi'n meddwl bod gen i annwyd o hyd. Beth bynnag. Dylech chi edrych ar ôl 'ych hun os sgynnoch chi annwyd. Ddylech chi ddim gwneud gormod. Ddylech chi ddim gwneud gormod. Ddylech chi ddim gwthio 'ych hun. Ddylech chi ddim gwthio 'ych hun. A ddylech chi ddim gwthio 'ych hun i wneud gormod. Mi ddylech chi gymryd hi'n ara deg. Mi ddylech chi gymryd hi'n ara deg. Mi ddylech chi gymryd hi yn ara deg. A, yym, mae'n bwysig yfed lot o ddŵr, a ymlacio, ca'l nap. Felly, ie, dylech chi yfed digon o ddŵr, dylech chi gael digon o gwsg. Mae cysgu'n bwysig iawn, wrth gwrs. Ddylech chi gael digon o gwsg. Mi ddylech chi gael digon o gwsg. Os 'dach chi ddim yn dda, os gynnoch chi annwyd, neu os 'dach chi'n sâl. Rhywbeth arall sy'n dda iawn, pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, ydi mynd allan. Pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, mae'n bwysig mynd allan, os 'dach chi'n medru. Dwi'n lwcus yma, dwi'n medru mynd allan i'r wlad, a dwi'n medru mynd am dro bach yn y wlad yn hawdd iawn. Dwi'n medru mynd am dro yn y wlad yn hawdd iawn. Felly cofiwch, pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, ddylech chi fynd allan. Ddylech chi gael awyr iach, ddylech chi fynd am dro, a os ydi hi'n ddiwrnod fel heddiw, ddylech chi gerddad allan yn yr haul. Ddylech chi deimlo'r haul ar eich croen. Ddylech chi deimlo'r haul ar eich croen yn braf. Cofiwch chi, os 'dach chi ddim yn teimlo'n dda, os gynnoch chi annwyd, neu os 'dach chi'n teimlo'n sâl, cofiwch, edrych ar ôl 'ych hun. Ddylech chi beidio gwneud gormod, a ddylech chi yfed digon o ddŵr, a gorffwyso. Mi ddylech chi orffwyso. A wedyn, pan 'dach chi'n teimlo'n well, ewch allan, ewch i ffindio awyr iach, ewch am dro, a gobeithio fydd yr haul yn sgleinio. Helo bawb, a chroeso i'r fideo yma. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. Roedd gen i annwyd wythnos dwytha. O'dd gen i annwyd wsos dwytha. A ma' 'na rai petha ddylech chi, a ddylech chi ddim wneud pan ma' gynnoch chi annwyd. Ma' 'na rai petha ddylech chi, a ddylech chi ddim wneud pan ma' gynnoch chi annwyd. Yn gynta, mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun. Yn gynta, mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun. Ia, so mi ddylech chi edrych ar ôl 'ych hun os 'dach chi'n sâl, neu os sgynnoch chi annwyd. Ella bo' chi'n medru clywed 'yn llais i yn wahanol tipyn bach. Ella bod 'yn llais i yn swnio yn wahanol tipyn bach. Dwi'n meddwl bod gen i annwyd o hyd. Dwi'n meddwl bod gen i annwyd o hyd. Beth bynnag. Dylech chi edrych ar ôl 'ych hun os sgennoch chi annwyd. Ddylech chi ddim gwneud gormod. Ddylech chi ddim gwneud gormod. Ddylech chi ddim gwthio 'ych hun. Ddylech chi ddim gwthio 'ych hun. A ddylech chi ddim gwthio 'ych hun i wneud gormod. Mi ddylech chi gymryd hi'n ara deg. Mi ddylech chi gymryd hi'n ara deg. Mi ddylech chi gymryd hi yn ara deg. A, yym, mae'n bwysig yfed lot o ddŵr, a ymlacio, ca'l nap. Felly, ie, dylech chi yfed digon o ddŵr, dylech chi gael digon o gwsg. Mae cysgu'n bwysig iawn, wrth gwrs. Ddylech chi gael digon o gwsg. Mi ddylech chi gael digon o gwsg. Os 'dach chi ddim yn dda, os gynnoch chi annwyd, neu os 'dach chi'n sâl. Rhywbeth arall sy'n dda iawn, pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, ydi mynd allan. Pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, mae'n bwysig mynd allan, os 'dach chi'n medru. Dwi'n lwcus yma, dwi'n medru mynd allan i'r wlad, a dwi'n medru mynd am dro bach yn y wlad yn hawdd iawn. Dwi'n medru mynd am dro yn y wlad yn hawdd iawn. Felly cofiwch, pan 'dach chi'n dechra teimlo'n well, ddylech chi fynd allan. Ddylech chi gael awyr iach, ddylech chi fynd am dro, a os ydi hi'n ddiwrnod fel heddiw, ddylech chi gerddad allan yn yr haul. Ddylech chi deimlo'r haul ar 'ych croen. Ddylech chi deimlo'r haul ar 'ych croen yn braf. Cofiwch chi, os 'dach chi ddim yn teimlo'n dda, os gynnoch chi annwyd, neu os 'dach chi'n teimlo'n sâl, cofiwch, edrych ar ôl 'ych hun. Ddylech chi beidio gwneud gormod, a ddylech chi yfed digon o ddŵr, a gorffwyso. Mi ddylech chi orffwyso. A wedyn, pan 'dach chi'n teimlo'n well, ewch allan, ewch i ffindio awyr iach, ewch am dro, a gobeithio fydd yr haul yn sgleinio.